bienvenue sur ma chaîne YouTube. Aujourd'hui, on va vous montrer comment c'est conduire à Montréal et alentour. En pleine tempête hivernale. Et voilà les routes. Il n'y a personne à droite. La neige tombe sur la fenêtre en avant, ça gèle quasiment instantané. Dans l'intersection, je vais t'aider. Il n'y a personne à ma droite. Bientôt devant la mairie à Mascouche, même si on voit rien en avant, je vous le dis que c'est la mairie. On commence à entreprendre à travers le petit blizzard, la bâtisse. Voilà. Les maisons enneigé. Jeudi passé, on a eu une tempête d'environ une trentaine de centimètres. Et puis aujourd'hui, dimanche, il y en a une autre qui s'en vient entre 30 et 40 cm de neige. Je pense que les maisons, il y en a qui sont plus colorées, ils ressortent de la couleur gris de l'environnement d'aujourd'hui. À gauche, la gratte est passée, mais pas à droite. C'est comme sur le chemin qu'on a eu à l'école. Personne à droite à moi. T'as un tracteur qui arrive en avant. C'est assez pour déneiger. Oui, je l'ai vu. Non, je peux. Il a bloqué la route. Ils ont laissé la neige en plein milieu. Il y a quoi? Il y a 2-3 étés déjà. C'est par ici que la tornade est passée. On y a eu à Mascouche. On n'est pas loin des maisons qui sont à droite ici. Peut-être on est à 50 mètres de la maison par où elle est passée, la tornade. Quand ça tombe et ça gèle tout de suite. Regardez ici, c'est beau pareil. Le petit flocon gelé. Ah, il s'est tassé le tracteur. Ici, on a une dépanneur qui est un genre de magasin qui n'est pas non-stop ouvert, là, mais qui est quand même ouvert à 7 h le soir jusqu'à 10 h. Où tu peux trouver des choses pour te dépanner, du pain, du lait, chocolat, des chips, boissons. Il y a un tracteur en avant aussi qui déneige à moi. Oui. Tu le vois? Ouais, vas-y. Oui, là, ok, vas-y. Ça, c'est Bernie qui se pratique le roman.
Le déneigeur, il est là. Wouhou. Il a laissé la neige lui aussi sortie. Ils sont dangereux. Ouais. Un stop. Vraiment s'approcher de lui pour le voir. Il est là, il est là. Là, j'ai glissé là-dessus. Oui, ça c'est la maison qui a une beau magnolia en avant de lui, juste là, l'arbre. Au printemps, il est magnifique. Pourquoi t'aimes ça maintenant, le manuel? Il mord mieux dans la route. Ouais, je sens plus la route. Ok, l'automatique, là c'est un autobus, je crois, en avant. On va arriver bientôt dans les champs agricoles où les vents promènent la neige de tous bords de côté. C'est d'ici que l'autobus est sorti. Belle maison en plein champ. Et la grange, elle s'est détruite à vue d'œil. Encore les champs à perte de vue. À perte de vue, pas loin. C'est ça. En tout cas, quelque part en arrière de ça, il y a l'autoroute 25 là. Une autre déneigeuse. Il n'y a pas de journée effectivement pour ça. Les autres, ils ont beaucoup de chevaux ici, mais là, ils sont tous cachés. Une belle maison en pierre. Une belle grosse grange. Sur la bosse. Ouais, ça va sauter. Ah. Et puis, on voit rien en avant. À quoi? 30 mètres à peu près? Même pas. Là, il va sauter encore. Combien de mètres dans chaque côté? Je sais pas. Ici, ils sont en train de rebâtir une maison. Moi, ça va être 30 mètres dans chaque côté. Tu penses? Ça se peut. Ça soit 2, 3, 100 mètres. Sortir de la maison au Canada. Êtes-vous prêts? Ouh là là! Il y a de la neige! Voilà, on est dehors. Maintenant, il faut commencer le déneigement. Il là là! Yeah. Pas évident d'une seule main. Alors, il y a juste un petit peu de neige. Parce qu'il n'y a même pas 2 heures, on a déjà tout déneigé ici. Et puis on recommence. La charrue passe aussi. Voilà les amis. Qu'est-ce qui s'est ramassé en 2 heures seulement. Allez, je vous laisse, on se revoit tantôt. Ah oui, on voit même pas les escaliers.
Voilà, j'ai réussi à déneiger un petit peu les escaliers. Et puis, la totalité de la neige est là. Là, j'essaie de me rendre à terre. Voyez-vous la hauteur de la clôture? On est jusque là. Avec la neige, c'est énorme. C'est un petit bout que j'en ai pas vu autant. Alors, allons voir qu'est-ce que Bernie fait. Donc, voyez-vous la hauteur de la clôture décorative. Et peut-être, c'est ça, 80 cm du sol. Ça m'arrive jusqu'aux hanches. Donc, la neige est jusque là. Voilà, c'est fou, là. Bernie est là, à la route. On va aller sur son chemin. On va aller voir ça a l'air de quoi. Regardez à côté des autos, ça a l'air de quoi aussi. La moitié de la rue minimum. Voilà. On arrive. Et ça, c'est le chemin que Bernie a fait. C'est toute la neige qui a tombé depuis ce matin. Jusque là, puis nous sommes genre 16h en après-midi. Donc ça doit faire une neige depuis 7-8 heures, gros max. Bon, on va aller approcher. On va aller voir la souffleuse au travail. Mais voilà, il s'en vient vers nous. Ça mange la neige. C'est beau quand même à voir. Yeehaw! Voilà la quantité de neige ramassée sur le petit cabanon. Là, c'est la quantité de neige ramassée sur la maison. Allons voir sur le poulailler, puis sur le clapier. En tout cas, là, il y a une terrasse, là. Ça paraît pas, mais il y en a une. Et sur le poulailler d'été, avec sa volière, il y a full de neige. Il va falloir qu'on déneige un petit peu pour que la structure résiste. Le poulailler d'hiver. Et là, le clapier, il y a énormément de neige. Bon, espérons que le tout va tenir. Et puis, merci beaucoup d'avoir regardé la vidéo jusqu'ici. N'oublie pas de la liker et nous laisser un commentaire, surtout d'où tu nous suis. Et puis, il fait quelle température aujourd'hui, dimanche, chez toi? Ou si tu la vois demain, ben lundi. Sinon, voilà, c'est une belle neige, pareil. C'est juste le blizzard qui est pas cool. Voilà, pour ceux qui connaissent notre forêt, là. Et là. La cour, oh my god! Le cerisier, on voit même plus son tronc, on est rendu direct aux branches. Oh wow, c'est débile. Le barbecue, il est en dessous de la neige aussi. Wouh!